Шупашкарта кирпӗч хуракансен ӑсталӑх конкурсӗ иртрӗ. Унта республикӑри строительство пӗрлешӗвӗсен 7 ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Тупӑшу Ҫӗнӗ хула микрорайонта хӑпартакан ҫуртра пулчӗ. Хӗрӳ ӑмӑрту кунӗпех пычӗ. Кашни ушкӑнра икшер маҫтӑр. Хӑш-пӗр организаци харӑсах темиҫе звено тӑратнӑ. Кирпӗч хуракансем тупӑшса 50 ытла кубометр стена купаларӗҫ. Строительство министерстви ҫакнашкал ӑсталӑх конкурсне кашни ҫул ирттерет. Унӑн тӗллевӗ – рабочи специальноҫӗсен сумлӑхне ӳстересси. Хальхи вӗренсе тухакан ҫамрӑксем ҫак профессине алла илсе ытти ҫӗре ҫӳремелле мар, именно стройкӑра ӗҫлесе хӑйсен профессине туптамалла. Ҫавӑнпа та эпир ҫак конкурса кашни ҫулах ирттерме тӑрӑшатпӑр, ирттерме тӑрӑшатпӑр тӗрлӗ-тӗрлӗ организацисенче, тӗрлӗ стройка объекчӗсенче. Конкурса хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлекен маҫтӑрсем хутшӑнаҫҫӗ. Чылайӑшӗ пӗрремӗш хут мар. Сӑмахран, Юрий Выросов ӗҫтешӗпе 3 ҫул каялла ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Опытпа пултарулӑх кӑҫал та вӗсене малти вырӑна тухма пулӑшрӗ. 6-7 сехет хушшинче ӗнтӗ пӗр пӗтӗм вӑй-хала хурса 2 кунлӑх ӗҫлемелли вӑйпа ӗнтӗ ӗҫлерӗмӗр. Иккен 7 куба яхӑн хутӑмӑр. Звенора 2 ҫын ӗнтӗ пӗр-пӗр пӗр кӗтесрен хӑпартать, тепри те пӗр кӗтесрен ӗнтӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, кирпӗч ҫитсе ара, соритса пулӑшса пыратпӑр ӗнтӗ. Ӗлкӗрме пулать пек-и? Ӗлкӗрме пулать. Тӗрӗслевре комисси ӗҫ калӑпӑшне, йӗркине тата унӑн пахалӑхне шута илчӗ. Кирпӗч мӗнле хунине тӳресем ятарлӑ хатӗрсемпе хакларӗҫ. Типтерлӗ ӗҫлени те ӑмӑртакансене хушма паллӑсем пачӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе СМУ 124, Монолитстрой тата Су-Инкост пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансем ҫӗнтерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.